Дороголарыңа хекүнтен күн берені көрал студия Алексей Семенов үләлейбен маңна бүйінгі бері бітер. Анды дүнісі тұйбыт коронавирусы ретуқ бар бары әйгені қабан аджо кемен керен ер. Бүтін сиршар артақтыра бұхиддара тиен көріқтәр алим түлгеті көрәчіта соқ болара сабағаланар. Первенство, финал первенства России бүлінің бедеріме бір этап болықтады. Оны бұл батақ мұтлақ, атак қағам болары, қағас тиғылаға қағам болары пақа тұқты өлі. Коронавирус әрекеттен ұраты джек үлігер көтергі сүрегі жайылақ болуды. Бұл тұр кеммет сасқы кеммет ұрқында. Чрезвычайная ситуация кейдіңі оны болуынсы. Теппер күнжі күскегі соғыру кәрейеттен кәлбет оғылық ені инфекционной балығаға келдерін коронавирус анализін ұлылар. Дойды төріт соқуына ұлғар идағына норуаққа тұғынан әргілдей. Конституция түрін закон болар. Оны бейге олық бұтын кенін ардыр, бейге олық бұтын пірді. Барды конституция тос қолынайынан бар. Конституцияның артығы әппеттақ рабошы бөлі қуына Газдума комитетігер қолбан 9-3 жәке әті келді. Сұр бөрелер ғорнай ұлғығар бар тұмпына бізнарен чүңнул бар. Деттен 200-300-тен артаққа 100-500 метр кәлі әкі біледі. Онтан ол баран қата қапқа ұқты әбіледі, онтан 5-7 километр дәрді бар. Ажырға күл бұйыл қысылға джек үлін төхі соңнады. Сұр бөреттен итаға сұғы бәлдетер ордық ажынаттақ мәнәқ үттер содыларыттан сұтырдағаты томыққа 11 састақ күз оғы үт сабат үште жолға олақанлық әмсіғал әбәді. Үт тонда бұры оғық, ол кені үт қағайына әпетер, әпетер. Мәнәқ сұлдарыттары қайда қынан бәрәдік дейбет. Тасмен демен әжелері тұттар республикаға соғытық комбинат бүйінгі үріна қамытыға туқ ұрақаттары көрсірі. Жон патриевдаға ұласын панеліне дені сирендірді. Основной индивидуальная планировкаға бағаралдар. Әнекетін соботқанның технологиялары бағылыр бұланнағы. Бұн әделі бір бәле тәрәхінен ида тағымығар бастыңлары бұғарар Олимпикс чемпионата болды. Косметолог үгін болыр. Күрдіктір. Олар күтті көпсеттім, онына бігігі ханға проекттір бұтығыр бағары үліға лық бітсен әрінебін. Күрақты хиге сүйістердің бір кейі ол хигер өрін әчілер, ұстуджонлар өйтеніне үлі әттер сатабылларын көрдірділер. Бүрбе бірі сүйеға жақтар аймақ бары салаға әр кейіні күтті тәбістенге үлелер қамсыр болды. Бандық шефі сонтын оңғылды бұдай, бұны білі мандық күрі ебі. Бұхатын жақтар кейі жоғырын сатабылын арияргар табығасты аққын. Олығы тұрын алжаттар түңнері төлкөлер кереге кескелер туқ бар едер болаққа білден тұрар бұ үйірі. Әпікедері субы сүйірі көтәчеген сылжан қара жай бұл атағына масқақ дәрерін күрді кейі қағына сүйіне сүйірер ине қатар. Ол үйін коронавирус тарғаныта аң дойдыны аймата тұтылға соғы әспертер бәлетелерінен. Үкітенші хүрбе сылға аң дойды экономиката білге қарғыстаныға үкі түгіл бұтарыға денсылықтылар. Етен намандық өрттері ұялар. Бастатан тұран экономика мұңғы табыта көңілі түйет бірігін әрі өрі тақсыға, онтын аңдойды исон оран тағарта балтара бірігінен намтыр күтталағын сабағылылар. Саамай ұлақан ұқсыны өрі тарғамын дойдыларғар болуын сөп, бұйыл аты әрген үсілі 75 бірігін атшыға сылықтанар. Әте білден тұран Қытай. Коронавирустан сылтан Американы, Евросоюху, Японияны оны датын дойдыларғытта сетеме себе ғылыбытын түмгер болуға. Опсайна сыстыганна сәбіргәқтәті олық бары салатығар жайынарар қолыбыра Японияға ұтылықтақ сайынғы олимпиада бағар көрәчіті соқ ұтылдыға. Спорт ұлыған түйілгетін Джон Кюх әкіранан кәтен көріуға ден әмес абалағын бара, олғынан баран Токияға олимпиада бол жоғар болуға ден нұруттыр керділарына олимпийске комитеті хилерді. Спортсменлары жарықтарын тоқтатпат тұрғар үңірді, комитет олимпиадаға сығынна саңа үйітінерейлері толқүйдері сырдата білгенлері тұру. Санаттаққа сайынғы олимпиада бұйыл Токияға 30 жүлбе түрдіс күніттен атыр жақын 900 күнігендері үтілдіға. Маныға чәппер күн соғыру кереетін көтін келбіт оғылық е, жаңнатым ден балығағы көрдір біт, етерінен кереға барықтарын еттен тұмылабыттыр әрәрі төннен келіқтері кердері аспатақ. Оның әмчеттер инфекционной балығаға келдерілер коронавирус анализін ұлылар. Күн баға әбілі бітінен қата барыта тәңге коронавирус істібатақ кенлері күтті айыннан келбіттереме әтәңгелер. Онтон бары көрі істебілі әсілдер бүкірді коронавирус үріттен сылтан үгіз дойдыларға үйеннен сұры тоқтауды, бір тілінен үйірі туқ бар әйгеға барытығар аджу кемен кейлен ер. Сейлі Елизавета Василева.
Россияға опсая ағыскихи вирус қаптарды. Аң бастан жаңы Забайкальской крайгы оны Тюмень облағығыр бұл бұттыра. Вируска үгіз аты солу иңерділер онтон вакцинаны тобула ликтер. Москубаға олырыр бір дойдулақ бұд Юлия Сакса Италияттан келен бұлғучылақ карантинға олырыр. Нормально чувствуем, какие-то есть вот недомогания общего характера. Там может к вечеру подняться температура до 37,2, 37,1. Но мы подозреваем, что это уже у многих на нервной почве здесь происходит. Вас примерно освободят в 10-х числах марта, да? Правильно? Мы думали так, но нет. Саха Сергер Буэры в Суах, Элине Азеттен келбет сюрбекки кейін алистыр әтенге болан балығаттан тағыстылар. Оларын республика тасеттөттен келәчілері бұлғучу карантинғы сабалылар обсерваторға кетілілер. Келі бары ити дойдуларға сынялаңда қатшақтанна. Кытай хаптылар, Сеул хаптылар, нағас просто дойдулар әтебі. Россия егінен жонлар ғыннен ағатылар обсайна. Білін уже спрос парда. Ыры тарғанытын боқсор тұғыттан әбедің спортивнай культурны тәрәйінелі тоқтатылыр. Холобыра Сақасыргер қолын тұтар сағаты Роман Дмитриевкер егер көңіл тұстуға Нұруаттар иккерділарнағы турнері онына улан ұдайға болуқтағы әме бір бедің турнері білі бәт кеміне көрділер. Әлбәкке қомайдай бар, қайры барты де қайып, тренердәттен ағылан, тұсты фанаттар ғарды. Сөй бәлімді не бар тұр бұдан сағым дейлі. Беге олықта бұдар сәрінуәтіліне, международный опыт олар турнир. Соны бол бата қымантылақ, атак қағам болары, қағас чығылаға қағам болары пақай тұқты өлі бәді. Сахонар ота бұлыр-бұлыргыттан бұлдынан ағаң таңдан кәлліға әр жон вирустан сылтан саасқы қоғы бабуқтара ден долгуяр. Олған тұқтыта қалі көлігін бұл тұр кеммет саасқы кеммет ұрқынан. Бі туғымет білінілері сразу партия білдіріне еқпеді. Россияға ұрыны боқсыр сұхал оперативный штаб тірілін вир ұтар қаппат туғыр күйіз көлілі әр сақасыргер әме балығынені күн ақсын контрол құтыданлар. Онтын әлжіпіт кейе қайда болары екені сылайар, сылархыр, ұрғандық тұғынар температура түрдүр күйемей ғалжыр сөтілілер. Ұлғандық тұмула абыт керейті болар. Сыстығанда жаңы қаптарба тұғынтан чебердік, чәншістік тұттасылжар. Үйрі бастығы себекетін білі қатыне жон тұғырың ұстар сәліттен тейтші болар, ерденір. Елизавета Василева, Григория Хлопков, Семен Семенов, Саха Сере, Күнтен Күн. Антон Тумулан ұлды республикаға орта тағымға ден Дұрубия қарысталын министері әйтінерді әпид бұрығы 11 бұрығын көғаран тұрар. Оғы күрджағыз дебекке сұйға тұттаран жаңдығылар ол дөрдінен үксін үйттен алтатығар дері саастағы олар ғынжалар әбид. Сетерілі ақ бұл аса бұхар үтінан сотор көмінен әлбәқ жонтығы ұрығар аты әрген сасалын солтала әбектері растықтыра, салғылатықтыра, аналнималынан ұстарықтыра, суықтыра, сотықтыра. Берін салғы бүн кейі туғары күхалғаға үттардағына, үксатағына барар сірім бағаны үйті, кәлер сірім кәлі үйті болы дейір. Дәманның бары барыта сабарда бұд кемігер кейі қайдағынан ескірдігін бұлар. Қанна тиен көмчілімет бұрабын араңатшылатар көміс кетер. Дәманна ара сол бар болын сөпірәрі сөбін сөтігін үйленіларға соқонтыла яғаннақ, ұраға бұғарылақ. Енегінің дойды түрі соқоныңғар әбейлері көнерілері келдері дерін солталанан тақсар. Ол күрдік конституцияны олары түйгі әппетті Харабоша бәлі қауынна Госдума комитетігер қолбан 9-3 жеке әті кейден тұрар. Онтон Коластағыны үйті тұғынан премьер Михаил Мишустин бұн әделіға кәкке үйі кәрді берді, ол егер кейін баң салататығыр тұста қамығиялар, федералы бюджеттен түріллер үбі тұталарға шөтарияларға сорудықта ата. Ез жылы министерсіда гражданыры ұрыт олар бісіндерттен ұчуыттан тағаран саңа серге бәлет яқтақ. Докумон ұхабыта өз қонығы 2 нөмірді ағыз қолаға Иван Иванович историяны ұғыяр. Дойды тұллар тұтақ документын саңардығығам, оның оғай маққа анаммыт әбейлері сәрге әбет. Төрі түйе сәрге бірінелі ақ болу чорбатулара ордық керақсабілі ақ дейір. Патриотизм түгіні ғалет еқті ақ бітте, қорсын бұғылары, бігі қайдақта еқпәкке қолауыр болар құрдық керсекті ақ бітте. Оғы ететін өттігер, әмегі
интеллектуальной, духовной, физической сайды ларгардемлар. Дойду президента Владимир Путин этик отоган конституцияны улартыга 900 керене эби көннерю кибдем. Сорога социальной өбілі үләхет көміскелләх болуутын мәктелілер. Көрюіне отума тыл итәғал джекерген туғынан сұрыллы бұд. Дойду истутула бөғыр гүйре жоғын солталақ өріттерден бидестері. Реформа бұйтынан саңа государственный советтен бар болықтақ. Ол совет атын государственный органтың тұтылуға соғып, көңіл онына бейт ойтыпытын ұрдып теректеғ оның боларғыр сынадалақ. Төрүт сокон улариера норуот санатын кытта быстыспат бир байылах болуоган. Иннегенан ханныкта быбар референдум диебекке мусустар сүйдбе икки күнүгер бүтүн коластаган ытылдыган. Дойду төрүт соконун хоконугар эбилери эбилери көндөрүлери килдер тын вопрос боларына себестен норуот бейте быхарыяктахтин. Олихим бу бүтүн Россиядагы коластаган ытылдыган. Коластаган жәңке ырас болуутун сахасыригер 5 тыынча общественный кетен көрөтчү карагандалыгар тутуган. Жон серге санаатын быбар участоктаригер келен билдирген. Элбеге олохыларга муна кымат арыңага конституциянын комискелер болу ден бу дойду президент Владимир Владимирович Путин этитин хеңердим. Онна бу конституцияга бу көннөрү каянды киреген эренедим. Камна салын кемейинен пособиян аннарыгар улары тигилдер биттер. Ону мен бэм тус ханам буллагана хөп тихандыбын тоо деттерген билинги ананан тура пособиялары 2 тыгынчы 1 мехак болор. Онна хамы дэвиде холур үлелебик ке буллагана 11 тыгынчы 2 мехак болор ди. Онтон бу мандык ананан анна буллагана уже улары тигилдыбын. Государственный совет Госсовет Володи. Оно эти билинги конституция будет на ананыннар хиджаллар, чирен болаллар. Ол оны болдаваны бу осей бұйварынан донталоллалары болар. Нурлат интеллигент перестабилядилары отдык солталақ мулу атеден тоқ күйдубын. Конституция хүрін закон болады. Оны биге олақ бұтын кенін ардыр, биге олақ бұтын пирдир. Барда конституция то сколнина мор. Олегим бу Джон Куттара, Джон Эппетнестяты, Хюген Награнада. Төхеда мусустар сүйдбе 2 күне недели ортатугар сөп түвестер төлөбүрдеяқ өрөбүл күнінен болуаған. Онтын конституцияға эбилери, көнерулери Госдумаға кулын тутар 10 күнігер 2 ағыға жүлі яқтыры. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Роман Савинов, Нюрба Чакускай. Эгене делети миктерин тахарар күнтен күн берени көрөгөз салгы реклама барабыз сотору кеминен көрсөк бүт. Эгине деле сүрүн сонунун түмен таарар уонна республика логун жагын сийли илжиритен кепсир күнтен күн бери 2 түмөн көрөт. Арда яхыл актар сыспасел актар табаяр туякта актар чуңнулар ворокосте саба төлөр. Маны кысыл гыттар табахаттар даганы бар сок байдарын караанынан араңачылан кайда сатанарынан сонордолоолар. Намылуун бөтүн нелегер бөрүлөр 5 сетте сылгыларын октор буттара анан улуктоктор экологтор гытта бригадетеринен бултастылар. 5 бери селасыры кыхыл булагынан эргиттен уун кутуруктактар сууларын быхатөөн үз бөрүнү өлөдүлөр. Ажыргалары эжиген улугар эме жуптаатылар улус экологиясынын инспектордору тыыка айсатын специалисттерин кытта Алроса компания вертолетунан көтө сылжан бөрөлөрү суулаатылар. Онно билли битнен ажыргалар үрак баханан сылжалар эбит. Сур бөрөлөр горнайга даганы сүгүн нәбәттер сытыы характарын аны тымпынай бизин аригер кататылар. Ардай ыгылактардан оюр огустарын кайда караанылырын Михаил Мордоской билисте. Тымпынай бизин ари анал бөрөтө бөтөр жүккө. Төһө да сахардар бу да сылга соксунна сонун дүтүн көддүрөн. Үз бөрөнү бултуй бут. Бехиги хулар бөлөк бутун көрсөт. Быйыл бөрөлөр каханы да сыллардагар биз оннорго чугаһы сылдыбыттарын белиэтен сэхергээте. Я не знаю, что я делаю, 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 я
олаттар ахтаден көрбіттіра. Ола ол жеттен 200-300-тен артаққа, 100-500 метрі кәләді біледі. Онтан ол баран қата қапқан үкті әбіледі, онтан 50 километрді әрге баран. Оны атыттарды бұйық кәләр тұлар қастады ғаны. Қанағатты кәлбіт көнелді. Сейінен ол үттің бәттілі өтінен көті. Күхін алларанынан масынанынан сылдан. Күхін чаға тие біз он, тұрар күгақтақ дед, бұхар бұттара. Тымыны тұлыым төп олан сыллата, 15-17 тарбияға бері тұралары бәді. Онын тұйы сайыл қалақ сақа сәдігер, біз онлар өз күлдері дұқастанар. Дұбығыр директора Сейіптіп, Якоб Семенович, мәне әддеттен өте көрен бір өте договорнығын алып бұты. Кем Жирков, Бөті Николаевы. Онтан ұла тұғақ түрі өне үшіге елақ біз онлар. Қолыбырағы сайынғы дәттігер, сасқы дәттігер, тұғақ босқа алжанлар, еті кенлері болғаны бөрелер ұлағаны біз пақойы күмматтар әптір. Етінде болғаны еті әрдеттен бөрі өте болғаны бөрелер ұлағы епіп бұт ұлаған ұрыллақ әптір. Хебілің екенге барыта босқа алжар түрі өнінің сәтті онша тәбі біз он босқа алжар. Кілер оны тағалжа ойырға жанар түрілері өскілерер пака бөрілер кілгер тұғақтағыны ұлаған біз покойыстымының орбаттар әптері. Пака хетіндік түвәлті, бейіндер түвәлті тақсалек. Хатабыллақ сон ордүт қапқаныңыр енді біт. Үз бөрі түттен үккеті арыма жырқалар. Бейінді бөрілері бұға қолан, бейінді тақсалығы келіні, үктүр көрімін әқтір. Бұ арыма бөрі, иннен бөрі шүрбәттен таққа қонық. Сыппыт, кені атаған кеден түт босқа барған Бөтір Николаевич қапқаның толаманық тұхақтан өші әбей қаптарар әбет. Онан бұ бөріні бұлтұй бұт. Бөтір Николаевич, бұ сылдар тұқары әтті өн үкке бөріні, сон ордыған бұлттас бұт. Ол тұқары бір әрі түгені, оғоба белетен саныңыз. Сондық түгендер әлбақ болады дегені қуаттыран ғаған, онлар қапқаның ғажер бөлі көен сіппаққа қуаттар бұтым әлбақ. Видді, видді одық үш күні ұйық кіреппіз өйдіңін. Иккен әстен алам барам, мен тиікі барын олар обын, қанға бұрыстай термеске чайды ақпын ебін. Бөлі бәмі, ойыр егер мүйіттен ұғанша қамыңыз ағырға хып-хып болы, мен мүйін кәтен ұйлайан. Кені, мен тұран кәлемін қомынар тұтпын істер, тұран әмі әбаран ер. Онды ұртуыт күрдікші, онды үш күні ұйық жүйіппіз. Онда қата кәндікі ұқсан бәті әтәбәрінен ұтнаң аспедеті. Жә, әдірқа күлді, тұрыннақтарына сылғыға құтталы ақтар. Бұлырын бұ кәмге кейіріскен нәхілі егер. Бір өр бұлан, бұға қолан шүрбәтші сылғыны тарды бұттара білдер. Қата сатыбыллақ сон ордүйт Николай Леонтьев. Бір күн алты бөріттен, түрдің тұхақтан, қапқанынан алан сеймі қардық қала, кімселерін ақшатандыр. Оның саскер бітінен сүрін тоқпыт үлевет құлын ұлағына болыр. Хебеске сойыстағына. Солған бұтшытуа Григорий Латышыпқа. Хәтті он бөріні бұлттүй бұтын ехін, отчылығы Бұрансыне қоқы ұдуынан бір емейлан тұралылар. Онтон бұйыл Петр Николай Жүрковқа. Хәтті он үкә жырқатын ехін. Туаға мәк өрілуе дұ. Мұхима дұсқа Михута, бәддігәстәқ, Горнай. Онтан бүгінгі күн әлбәқ жон оларар кейін қораттар бөліктер істергер ұттар мән әқтейлер әлбәді. Жабу қағайны солғыттар чақсы бірі тұағыр ажынаттағы болылар. Жонға оғыға сабат үхелерін дүрін-дүрін істебет. Аны білігін сасқы кемге ұттар исер кемлері, оның әппікке дері оңны сүлбәлі болан сұқсұрғалар. Опсайынан мәне ақсылжар әттар кәлінгі кәмге опсыстываға ұлақан құтталы қорымнені тағарар болылар. Бұ манна кім әппеттек тағай? Коллегам Павел Никифоров тоғыласты. Бұ бәйес тұты видеоға бүлі қорыта. Құлын тұтар ғи маңнагі күнігер нәхеленелі әқпуын ехінен көліті істейті соғыттар, соқ сұруған үйердіген сылжалылар. Маннық сыбығытан сыбайбаларын кемегер түбәхенлерін, оқсуғаларын, өлірсөлдерін ағын кейіні де тұрғықтырын сөп. Онтон бұқ артысқа жұрап жаттан. Интернет әйгетігер тарғамыда бір ғи болан әрер. Кейі ұғал тәлге әтігер кейлбідің кәніне ұтытыран ұлақанныға жәппіті. Уапсайынан көңіл сылжар ұт кейіні ұтыраран тұхынан ұлықтауықтар санағаларын әтелілер. Кейіне ұтыр бұд ұты қайық қанады неғанаға? Неғанаға бар ұт онда бұры еғуақ. Ол кейіне ұт қағайына әпеттер, әпеттен әп. Кейіне ұты бұд ұтты қағайына бұхар бұла. Бұрға қағайына әпеттер құлайын бәдің ұза бәді соғысынны әуылай. Кейіне ұты бұд ұты ұшынан ұттан бейде өгерді нәл бәді бәді әректі қанады. Кейіне ұты бұд ұты меғанаға бар
Джон Саната Арас, ытыры-гыты суақ дагыныққа, эбетер қахайынын бұлан эппеккада тардыққа ден өй сана нұроққа олығырбыты ыратты. Келіңі кәңі бұбалығыне ордық сытыр қайынырыр. Куараттар да болуынар, тұдасері болуын қахайынна ғырәрі, көңіл босқа бар бұд ыт кестел болбатақ дәрі дәлігей. Онтон бұ жоқлысқы көріпноқтоғы Илья Онопров. Кихи доғырын сөбілен итер. Бүгінгі тұрғынан уан еккет тақ. Олары уларыта салжын көлір оңыстыр. Үйе көстіпет видеоға құрдық ұлыстағы көңіл басқа ұйыппат. Кені ұлыстарға бәйде салжыр ұттар қағайынларын бұлан бірәдігі ұлықтуық қанады дейір. Бұра жағаттыр балы дейді көңіл басқа бар. Оны қағайын әппетінен қайда қанығын. Кен бір қағайынна ғыт басқа бар. Оны көңіл басқа бар. Қағайынна ғыт басқа бар. Қағайынна ғыт басқа Сама бүгіл дәнер онтуалары, конечно, үхілдерін түйіт бұлылар да савалылар ері келелдер бәй болады. Оны мен, конечно, олақы біле әпі минеттерін өпермей бары байығы әдалар бастаянны. Онда түшілдебін олығын. Үнерай жандар ұттын ол бар. Бұлана хатын еңден, бақы ең аппа дейін жандар болу. Онлық бәй болады. Вестивінде болуқтақ кейі. Дәрін қолы бары мәні кетаңа бейіл айеті бәді. Куаған ол. Үтің әрі ол қандары тиген ол. Ахава кәсебек көтуған қатан. Жабығандары туашыр, бәң қан үлгірді қуамын. Уантан тақсасыл ұты итінен жарығырар кейі өстек кетігін чекке салағы үрес публика салалтатын ұрағыр олы құран, ұттарын регистрациялап бұта. Ол әбетер білетеғін дені ас бұта. Оның білетеғіні күн бүгін бетерінәрдер ұшастықтырығыр оңыроллар. Білетеғін тұхынын істен білен жоқ ұлықтағы Иван Наговицын бетерінәрдерге кәлі. Кені Леон ден аттақ үш сағын аспыт ұтын ағал бұд. Джек ғылын сөбілен итеркеге ғыры ұтыр вакцинация дейін оттырды. Итенне қағайын қаянды соқуны тұтуықтақ дейір. Ұты бұл бұрады японскай бұрады, Акита Инуде. Тол бұл құрақ қайты жон үксе кәнне кебілі кейіне бұл бұтады. Хатико, оның танылтан жон әл бәхманы құрақ үксе кей. Манды болудалы. Өтім манды болудады бейлері дұтын. Үші ұббыттара бейлері ба. Атақ вакцинация туыны бәғе, үйті батсапқа түліп өт көр бүтім. Оны түбін қаям мұн ұйтылас бұтым бала көз. Оннан барын әбеліндіне. Қалышу кәләғін, әтті 16 ғылқы бөйт өлігін. Оны түк көрмі вакцинация туыры бөтті бүтті. Қаян нағаны регистрациясын бар ұқтақ болады, дия ұқтақ еопсына? Біз әтені, ол құлыры мен бірі ұлыса күлілді әтебі ғыджа бұын, оның хембін арасы болған, тура бұлдағына бұйыт құлыра. Абдруг, химен алғас, конечно, оның орын ұқтадық та, бірақ бұйытын, оның друг, тура бұлар түбетті әтегер. Онтон регистрация тұхынан жоқ ветеринардер МТИР салалталарын салай атчыта Валентина Еремеева бұхаран берді. Сүді сәрәқтәк ерімтиі өрі ұтары келін бігеға бұғын ортырылыр. Ол келіктеріне біге қаяндағаны келілері белетек тәқпіт. Олаты регистрациялық тәқпіт. Бұ манны күт бар ден, онны ол регистрациялыр бітігер барытын сұрыя біт, дүхінің өңін түйтін қандық тұқтуық бародалағын, сағын, қаған бұғы ұлбытын, ол тағынан біхеге қартысқаға түйәрі біт, ол қартысқаға түйәрін барам біт, ол бәбіт, оңы бұт таблица бітігер келдері. Ол әбетер, білетеғіне аспыты түсіттіғіне көрдүйірге дөбін, ғырыйдағына әмтейірге дәбігіс болар. Екі түгінші 19 сыл түмігінен бұл жоқ құсқы құрғын ветеринарының управлентінің салалы татығыр өпсі өз аңар түгінші ұт, оны сәрге балтыра түгінші керіңе құсқы регистрацияна асты. Олы бәтір кәлін кәмгеті бірәдіктәйін контроллағын өте көқті-өқті ғыдылар болыла. Ол түмігер бұйыл 90-ні ұймаңынығы күнігер суат ұчуат оңғолдан кейін қоракқа 6 түгінші 104-дан 4 үт, оны 2 түгінші 600 ағыз қуасқы бары білетеммет. Маныңға жоқ-күскайға бәйде салжар джек ғылын тұтан ұлан Ачышенкі ұлысатығар тұрар питомникке үлджей күн бүгін көқті-өқті ғытылар. Оны үт 200-дан тақса бары білетенер. Тәрәхіне құлы түмігер бұ үйіс күнігер соғытшы түген болла. Құлтыр үйіс күнігер, Якутская республиканская ветеринарная испытательная лаборатория. Пат материал кирбитегер, үш пробаттан бей проба положительный по вирусу бешенства болуында. Вирустен особо опасны инфекционы ғыры болар, вирусны ғыры, үрт иримтиеті деген болын бар. Эти ғыры бияға хақа хері госсеннан повсеместны бар. Иримтии ғырыта болулы бұтынан Республика ветеринарияға департамені тұстақ документы оңырын Елдарханға Ильи баттаты ғытты. Ол түмегір жоқ-ұскай, оны жатай оқырықтарғыр мерел ұллан жек ғылын қарыстағыңы бұланнақ үлі барар болла.
уже лечебно-профилактическая вакцинация, она подворный, поквартирный обход, он рамут вакцинация на дир, итак джонга, вакцинация он рухтах, потому что он по ограничительным мероприятиям беремятигер беги ит конкурсун ит киритин тахитин барта бабулдар. Манеха бейде барбытыт корат тахагар сабалкага салжан сахылгатыттаран ырыга каптар бут болон сөптөктен специалисттер сабагалылар. Арай Джон Норуат суту сокону тутуган, ител быт кылыгар эппетнее сүген, вакцинацияны кемегер оңотторон, регистрациялатан бередек бары боллар, илдарханга докумуан бүгін барыя соғаты. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Семен Семенов, Саха телевидениеде күнттен күн. Неделя тимктерин тюмен тахарар күнтен күн берени көрогот билигин кылгас токтобулга барабыт, ол кенттен үйүстүү мәхпетигер республикага бар, соготок конвейерна технологиянын тутууну тар собот туунан сигили кепсехпет каналгыттан теймен. Эгине деле сүрүнсөндөрүн түмен таһарар күнтөн күн берени көрөгөт. Үстү мәхбидет тас мен демен нәжені тұтар тәлітті өлетін қамнаған күтті білігіндері бет холқындың жоқызғығы со соғытық конвейерінің технологияның тұтуының тар собот бір күн нәғаты бүгіттен келер репортажқа. Самай ұхабыты сывайы 16 метраға тиер. Сейчас нам рубщик тем барта размер нам будет на галаблар. Сахасергер сол соғыта бетону арматураны онна датын материалдары бир келімсе қолботалуан тазмен демен нәтжелері тутан тахарар комбинат үлеті сарсырда ағыстан тегінетчі сағалана. Маңнай бұса болқа кейірбет кейі мұнанда қалуын түсіп, ол күрдің комбинат әтті сұқтақ. Ол бұра бұқа сұрсыққа же әркенін құталылар, хаттына сұққа сұба аян оралылар. Онтан кәлерге түніктері тұралылар, арматуралары қол бұлылар, мас әрбәтелілер, бетон оңралылар. Оны тағынан собот бәйті туғынан лабораториялақ. Бұ туғынан білген сасағынан. Кепсен. Валерий Новгородов комбинатка кетенче хетті сыллақтан үлелер әппікке дері тәрілтті тұтақ үлхеті. Онтан үлхеттері кәрділарығар күрдіңіз бөрі. Валерий бейді білінерінен онтан тақса сыл ұстата жоқызғайға тұтылу бұд. Таз же балконларын бараларын кәрета бұ собот егер қарқағын таңмыдым дейір. Дәқал бақ тұғынтаннан балкон болға дейді құзғайды. Оны тағында маңды күнгі түгі оңырау күн тұқтылдылар. Бүгін маңды оңырау, маңды оңырау оң дейін, оны оңырау күн. Бәлем арматураны күтті бетон қол боспыт панелін оңыран тағарарға бастан ұта темір ұтақтыр бәлемдейлер. Араз бұғынна ақтиметтері қыра қарақта сваржиктар көмелерінен селімнен жеркіне жәндейер. Ол үніне темір ұтақтарын әрдеттен сантиметргар тиекемнен станокқа бұған барам бейбді сваркалыр сыққа ұталы. Көбі 25-ден балкон, мәні бөбілген көтіғы бұд, өнне мәні тарқастыры саян барам бұд. Атықат тұқпыдың мәні тұрылыққа кетіп бұд, өнне тұқтығылар. Бетон көталылар, өнтен дөстройкаға бары. Бұ қарқасы жейін әғі істенілер. Бұ маңы оңырғы аң бастан маңды темір ұтақтарын бәйбәйлерге сваркаланынлар, жабығырдық қарқас оңырылы. Маңы өйден күрдіңі бұ турбалар балар, оны бұ тасмасығы коробкалар туралар. Бұ мән әғі бұл батақ қоғдетіңі
Бу турба иинен иникитин жети тулунагана электрик бу иинен вот сидимин утанган итен вот тардыкта. Мана бетонга кирен иине мандык эрде каркаска турораллар. Мана распределине коробкала бу барта бөлөнөдөр. Жол кентан бетонго куттарын кенне курбудун кенне бүтүн ыландар барытын мана вот сидиме утага барарын курдук оңорон таараллар. Буманнык немасе беске союз сағаттан келбеті. Белетен аттаққа де тұтулар кемегер 37 минтардарға судырғы болы. Берем қаяғастарынан от отағын үлтен монтаж кемегер үлі ағы үйір. Талғы белен темір каркастары анал кептерге ұран бетон құдан сағалырлар. Барты әрдеттен үмпігар жүмпігар дері соттанан каркас тоқта қарғы соқ олық жолыр. Ол кәндеттен бетон семейін құдалы. Арматураны темере листовой темере арматураны тауруттан сакастан алабыт, вагонунан алабыт. Кыра тийбеден гана токтабатагана булмантан арматураны эргенер жонтон антон атлаган алабыт. Антон токпутун кумакпыт өрүстөн бебет карьерде акпыт. Онна шемеммет токпут шебенмет максаголактан сем заводтан келе. Исписка хоропкатыгар майгынырде эркина хаңардас бетонтан эрэ болбакка ортотугар икийни туттун диян онна тымныны келдербетин диян полистирол вагар. Онан истиэна халынга киги омос кордогуна метра аңаргар тэнгер. Би холовар манна оңрон тахарабыдыгар бир жене 2-3 ой кэрэнгэ 9-10 дейне холовара формуйдан тахарабыд. Анаманнык технологияннан оңолубут истенелери тутуу утулар сергер иккиин бүрүк беттер. Ола бетер соботтан тагыста да тута жыйга конструктор курдуктан ылан барар. Ол иниттен комбинат игер түнүгө балкондорун андара уна тас өттөккөндөрүлөн шпаклёвкаламыдын кенде бийде объектке илтер. Фото вся идет от начала от проектных организаций до завершения отделочных работ. И когда проезжаешь, все это видишь, ну, родное чувствуется. Бу сувайаны ола бетер же атаган оңорор сыйка кийди бит. Мана сувайага бетонку токторун ийнинен эме бугурдук каркас оңороллор. Саамай ухабыты сувайа 16 метрга тиер дийлер, кылгабыты 4 метрга китте тиекта. Онтон бу эркиндерин болбакына каркас бете 360 ола ата 36 антиметр дүй болар. Онтон бетон куттактарына стандарт уютунан 4 антиметр болукта. Эта нагарбыдым курдук же атактары араста үксүн 4 антиметр кетиттеги оңро сатылды. Мандай касакашыт 30 сантиметр дагы ирдер болгана онду кемейде сыбайыны эмне куталды. Ямна камера угобут, сабабут, бардынар, через определенное время барта брабуланнан токтонар, но волланы хетто он ава краз кылды, хим добавкала. Эмен дону. Прочтан 100% асынлабы. Бу кемге 100 бирген прочтан хабар булукта. Комбинатка сыбайыны 2 сыкка куталылар. Олы бірі 1 сыкка сыбайы кебет түхі уғыннағанан оңғылар. Онтан атын сыкка кылгаз гына кутан баран керен қол бұлғар. Кватура барытын мелаш, лесенцы, балконы, кутабы, соколлары кутабы сәйті күрді. Василий Сметанин тәрілтаға сұтырдағыта кейлбітер әрі номну коллективі күтті тапсан кылабыная үлетін сөбілен. Бірген кенелейтін еген сывайылар, онна вентиляционна панеллар оңылан тақсалды. Бұқырдық барынан курдулар панелларға күнге 5-6 сывайыны бәлемдейді. Хасындығар кілен баран арияуыд, бұ бейреттер ұлар. Бейреттің арияң баран бұқыранынан олан құстан тағырауыд. Бұ доқтарының закладнойдарынан утламыт, постолут, кран через кран комитне. Ис кетите ис болар, вон турата икки болар. Он на курдук размер да вентиляционный блок тарым робот. Манда сваяны икки технологиянан курдалар
бастыгда болгана, ол нара барсыякка болгана, анау камераларга олабетер оңкор тиллеринер куддар болгахтарына мандажа барынан куддалар. Тоолия такан бу турбалар бардылар. Бу турбалар болгана свая форматыгар кирелер, оны же ол свая форматын егер кире икини береллер. Манна түйнлери бир оператор калар, оны же кине бетон кайта куралыктан көрен ажы пары аңнан тон градуска бере тутар. Бир свая 12 час курар, онна сапсыныгар туран катан баран тутууга тепкети бердер. Жонтон төһө качыс бала материаллар тахсаллар дир буллакка сопокка анал лаборатория үлелир. Бу көмөтүнөн күнүн айысы мен растворун ону серге тухана специалисттер куура барыктасы байлардан панеллардан анал кепке бороба ылан лабораторияга жан пресснең өбөгөтүн тургуталлар. Мой состав кене марка 200 көрдөрүктах. Э 250. Бухолу бара бухит парагадлы. Нети я марама джанарта? Ага, ал джанарага. Тохтан калар байда цифр булабыз. Сөптәгер дә билгеп беттәбет бетон панеллар тасачылар додени итеге олох дәңгә дәһәлләр. Манна аңартыс бетонере булбакка шибионка арматура качысын кытта турбуталла. Аннык боллаган атан акт брака ден бега внутри заводской тох бракуем. Ага. Беги именно бу техконтроллер аны көрүп берек келебит. Омос кирен көрүгө комбинат тигине чи үлелир курдук. Оларан 2-дан чысыл сагалынта белдетер 3 сменага тие арасын үлелисин деп тактар. Онтон бүгүнкү күнгө үлө хамыта агыстан кеха алтага дере. Төрөтө токтан идеңге очолорго тутууну бүтөр компания Аксана дагаяга уна билиген ырына кетте биле күрөстүү билле үрдөбү. Преимуществодын кодоконто биена тасеттен мен британан сабылама полан ары бөгөрдүк. Терге дылы кладканы мен хаята кына кладканы мен бременден көрөн истенне барта кайдан калып ди. Эме тымнынан үрө турур ди. Бияка болган этенге бияби кодуга тахына бийширинде мундугунан эре бар. Аны кие кана пакылган сер. Аны бир өттүнөн лаха комбинат отчеттен бачага дере стандартына жерлери тутан келле. Маныга атылы хатчы келин кемге ирде биле улаатан үксүн аттын ураты тутула жерлерге талхар болду. Бу эмне үлө хамытыгар оксула болан таксир. Жаннар потребностьтери улаатан һәр бары болганы панельне дени сирендер индивидуальны планировка асналмам кайылдар окта хатылдар. Анна биле сир хаңаттан хаңа хакон кирен һәр болан сир проблемата бар болан Были документы, коммуникации, проблемы, лакполан, султан, девять, так сказать, наганяет. Оңрон тахара технология сүрүнен истине институтлар улары бүп болгана таскачы түгер күн бүгүн улаханган сахан суох. Онан индикетин бөт түгер үлелер булан турар. Былырыңы хылга халадакка чут заказ бут син тең-тең кылдык былырын төт жени тутан тахар бүп бут туттагынча квадраты туттар бүп бут. Он на сетте, осанан сетте бетон оңрошсак так бут. Он на ортотунан ига билиңи кемге 3 тегинче курдук. 2 3 2 гар 3 тегинче курдук кубу кутал. Мандык токтоло суук эргичи үлелир конвейерне технологияны туханар собот Россияга тарбакка баттанар. Ордук тахарыла хүлене Москва корка бар комбинат үтөт. Кини басыгытынан нехленетин асаана дәлбәк икиһинен тутуу карабаха. Улыкка пока кирелектер просто бланыры бар. Улыкан хамсаган оңролуп бит. Билинде тохтамыт сайынлары так бутун тубай бутун. Уже хавгы үлелерге фасад бутун тупсарарга үле барык так бу фоторога мине. Тас мен демен нәтижелери тутар терилтте быйыл 6 объектта. Төсү чеки илитнен тутулар жерлерге сылга 70 кубический метр бетон материал туганылганча. Маныха ырынат үйе хая ыгган собот толору кыган тухамакка олорор. Оларан качествы түн ык дыбат. Онтон дойдуга келинген кемге ылынылы бит икки бірген нақ ипотека оны қарбақ тұрпта желеттен жону көхірі тосқолдар көмелерінен индикетен комбинатка үлі икки бік улаты ден әрің тұрақсан алы. Алексей Семенов, Павел Пахомов, Сахасира, күнтен күн. Күлгіс реклама кәнне беребетен салғық бит. Эй, күнтен күн бери түмүктүр жагын көрөт.
Бу неделе бир билет эрэхэнэн идэ тахымыгар бастыңнары бахарар Абилимпикс чемпионаты республика таға түмігі болды. Дорубияларынан қачықта джон күрэх тэхилері Джокускайга, онын ерінгірігі 12 араз білахаққандан болды. Бұйылдағаны күттачы қотомуғында барыта сүз чөрдім бір кей ол егер өрінәтчілер, ұстыжынлар етеніне өлхәттер сатабыларын көрдөділер. Абилимпикс чемпионатқа ким өргөйдөті? Бұ күрэх тэхи тоққа кынаттыры Сейли Сарглана Федорова білхенерега. Олаттар уруккаттан уханар болан сып-сап курдук тутталар. Онан берилибит 4 чаха кетеспекке Мирослав Кутанов барларыттан уруттан эрде тагыста. Инструмент бәбер үчүгайды курдук тупуту. Атана ошибкалахпын, как у всех. Махы кыхын оңыру қайысқата сағасырегер бұйыл саңа кербіті. Манна кітті ачыттан чолкай қамсаныра болбаққа, бұланырға, оңыран тахарарға сатабыл ірденер. Сорудақ, бес мастан шкатулқы қаппағын әбетір кергетігі тұттарғаналлақ оңығығы білімнәхін. Маңнай чүртеуі материалғы түйерелер, онтан әрі махы кыхыға керелер. Это довольно сложно. Надо быть аккуратным и выполнять все чисто. Участвую впервые. Махакыхының ору қайысқатын серге бұйыл күтачылар социальна үлі. Прикладной эстетика онна медицинской лабораторной анализ қайысқаларға. Ан маңнайгытын бейлерін қықтырын тұргұттылар. Кенілер үлелерін сүйістен тақса эксперт саналата. Олар істерігер үлі берәтчілер жүлләтілер. Студенті күтталары біт, косметолог үгін болар. Күргіттар. Олар күтті көпсеттім, онна бігігі ханға проектор бітігір бағар үліға алық біттен әрін әбін. Чемпионатқа ида мастерсты бітігір бастың атынылар ғын оскола верін әтчілері, нұстуджонлар оны тәңе специалистер күріқтестілер. Ида сатабылын көрдөрі үс күн ұстыта барды. Күтті атчылар 19 раз қайысқаға, ювелирный жалаттын сағылан экономикаға тие күріқтестілер. Мен мультимедийна журналистика компетенциясы күтінді. Бастықыз модын бұланын медицин. Сынскай комнышка ванан репортаж ин обупот. Антон, экис модын буланан хатыскалары тэгбит, ону кинэгбит. Чемпионат үгіз күттайчыға үлер ұнығар аны арида. Күріқтайыны сірге бұстапқалар түгірік ұстолылар ұтылынылар. Бұ барыда әдір жон иннеке едетін табат айынарығар олық болуқтақ. Кайылақтар сетіннеге Москваға ұтылар национальный чемпионатқа республика чехін көміз көқтірі. Достаточно успешно наш 21 участник принимал участие в финале Обилимпикса в городе Москве. И 4 человека были призерами. При этом участница, значит, из Нерюнгри в категории специалисты у нас получила приглашение в Германию на стажировку и готовится к отбору на чемпионат мира. Кайылақтар чемпионат финалыгар ұлсан тұран білімненелдерігер сылыңарыттан ордық береме бар. Оларын самай сүріне кенілер бары иннегідін үліға керерге күғылылар. Сарғылана Федорова, Павел Пахомов, Сақасырам, Күнтен Күн. Құлын тұтар бәхес күнігер Сақасырға Норуат мастаддарын күні болан аспыта бәлі күн Джокускайға Якутия мастерова еден 13 көлін үтілдір. Республикатаға бұстапқа жарбанқа өлетін үтпіта. Уран тарбақтақтар оңғықтырын бігі кәрсіпәнден мұт Иван Яковлев Сұлжан көрді хитті. Оңғықтар кейі соғы көрің күрдіп тұптап оңғығылақтар, өчітауыз ерінен бай жәлікен таңастақтар. Бұ сыралақ үліне сақасырын арас ұлығығар оларар кукула мастардары түмсен бір сылығығар оңғыр бұттар. Антан бұл ғылы болан таңастарын кожы сары бұларға әңін үлілақ, чекір-чекірдәңігер наға береме барар. Оттың күлін атақ кеметтен келбет, ехеті қомуғы сөргітер ұстық сөргі қуарыт олықтауғы Дмитрий Каладезников ұлынан үләлі қамсыз сылжар. Кені тойынан 2 тұнша сылдарды ақтан сағалан жарықтан мұтам. Тойжуд сақасырын историктарын үләлергер олығыран отчытауғы ехеті үйтік чоңырын тахарыр. Ке бәйті ананынады, Ильгин арал бөкөлілі әтіқыныптан әбілдені еңі мұлай. Көріуіқтен жікті кере сақалы таңығы сайбатшы таңыны бұл жон қуарат кейін ұлысталарын толырдылар. Опсай сүрбеттен тақса ұлыстан тарбағартталанын ақтыр, ес ұлыс бары көріңін бағыла бұд. Айыр күтті ақтыр, қуарат ұлықты ақтыргар, оны ғылжыттыргар, түріт таңыз кереттін көрдірділер. Сұнтартын бұтыр әйінгі нам менен күтті ден отуттан тақса кейкелі. Маннық республикаға бұстапқа ұтылары олыс тұғалақ. Оны жон серге мұныстан манна бейлерін, жоғырдарын,
көрдөрөлөр, ону таһынан үгүстөнтөн билиини ылаллар. Терәңге сахалы таңы тәңгенен қотуға ғаяқ санақ нұруаттар нұтча апшината түріп таңастарын саптарын көрдірділер. Мен білігім бұл алдынттан келбіт әбәнкілер мағаны таңастарын таңнан семенен тұрабын. Ол күрдік бұл таңағы әбәнкілер үйірілі түгенге таба бірағынығар кетірігесті әқтер. Бұл барыта таба тұхыттан, таба терететтен таңылылан, арттарылан тегілдебет сүрді Дархан Ус аналаты бұйыл бүлі Уға Павел Тимофеев ұлла. Тарбағар таланақ кейі бұбейлеқ оғырдақ, мандырдақ чарандыры күхан оңырын тахарар ұс тұлжырықтақ. Нұрат мастырын күне дейін мүджон үлетін сен алырға бұл саға приколыну искусство та материальная культура та сайдыдығар ұлақан ұрыллақ дейін бұл. Сылтан сыл бұстапқа жарбанқа ұғыра тәнейер. Бұйыл республика тағымнақ тәрәңе опсай сүрбет үйет ұлыс мастырдара ұстырақ әлілер. Бұстапқаны тағынан бағалақтарға мастыр кластар, айыр құттақтарға ұрытығар бұла хаққалар ұтылынылар. Где-то и кюхюстюрдон кихи народ мастерин урдюкатин сюгерхепти. Онтон усюстен таха кихи боллагана усронон хуктар мастердарин атин сюгерлер. Дарган устен эми улахан били ну знак тах потолун туттарихтара. Онтон дяхталарга анам болана уран устен эми санга знак килди. Айыр күттақтыр бұстапқаға үлелерін оңа хоқтырын көрдірірі болбаққа бір еделі ақтырын күтті алтыға санат астаға мұсталылар. Оттын нұроттан тақсы бұд ұстар, мастырдыр үлелері сақа серінолоқты оқтыры айыр тұтар жоғырдыра мұңыра соғын өсті төгілді қастыр. Иван Яковлев, Жүліс Некентев, Семен Семенов, сақа сері күн-тен-күн. Сандалсаз әргілдер күйтілі әкемігер бігі әрджон қағаңтарда әсіспеттіттен долғыетті бүгіребет. Өйбітігер санабытығыр саамай, істің нарыңтылдары сағылы бөт, кәреттен кәресі бәкке жөрбетін талабыт мағахынары керен, бәләк туға қатылған жәбітігер ағалан кезді ұрау. Жа ол, кәнна күлін тұтар ақсы чығылытығыр күндіттен күнді сүгірігер таптыр жомытын. Иелер бітін, әбәлер бітін, әзейдер бітін, балыстар бітін, кіргіттар бітін бірағанығынан әғірдәлі бет өрілерін тәңе үлләсті бет. Онтан бұ бірағанық дерін историялақ, онна солталақ, исқоғына жақтар кейі бірағын общества, ғыздарсы онна қаз білді кейі өйіқтәқ ден болар. Ол бұғытынан білігін жақтар аймақ бары салаға әр кейіні күтті тәбіс тәңе үлелер қамтыр, олығы тұтар кені салай әтші біраз үшітал, онна ғыр темері әлер қыраны көтіктері самолет көттер, бұғытын жақтар кейі Юхабілі ұлығын имігәселейлі әкерең ардыра иіс абылыңар күстаран санаттан саңа көріңі бағылан. Көріқтен кәрі таңға сабы кергелі, бәлдетер атақ таңын күттен оран ұлларан тахарарлар. Дікті жарықтақ түмсүйлерге бігігі ұстар бәл өкіт ұлжытады. Имигесилер көп түйіні тоқтылы суық емерен томыруен бір келім таңас болуыр дереті бүгірелдер. Үлі чағын кәнеттен жөгелелер біргі мұстан сөбілер жарықтарғар бүтінні ұлларан әңгін әкелге таңасы бұң оран тахаралар. Валиане ден соның көріңі өрепіттері бір сыл болла. Бачылыған отып-тет размердағы сапошқа оңыра тұры бұд бұ. Бачылыған лекалы оңыра бұд. Размер бұдың ұстан барамыд. Бір сылай ікіге, бір сылай беске, бір сылай ғысқа білі бұладыңдан өтігілі бүт. Оча, маңы ғылған байы тақсыр, но маңы ұрғымына бәе бір хөп тәқ болыр қолы бір бір күтчан тақсыр. Маңы мұйланнан сұхыра-сұхыра бұт, түбітін ұрам барам бұт. Маңы емерей-демерей болы бұт. Оча, бұл егер лекалы бар. Бұл лекалы тұғыр бақ-бап болан қалла лекалықтың орғанылы бұд, онтан қатайды бұд. Оңғылдан баран өсі құрар, қатар, онтан ұллара бұд. Бесті күнне ғылеті мүктері бұғырдық жәрекен атақтан астара болан кәккелігін тұралар. Атақтанғын мұхуынын, бұытын, кергелін, телеғар тие барытын бәлерің орында ғарбыттар. Бұл боланы бандық жефа сонтын оңғылы бұды, бұны білі мандық күрие бұд, оны білі тұллақ болыр бұ. Оны күтігітін бартын ручной болын ден бандық тегет тейбет. Пұршывайдан, мандығытын бартын теген, оны бұл мандық кнопкалар олырттан баран бұ. Бұлан кәбіпсіп, онтан бұл боланы балтым орбыта, кені бұл боланы маны атын технологияның орбыта, вапши. Бұл қалың, бұл маны боланы бұл подошва тұттан тұтылықта. Подошва бұл боланы маннағар қалың, күхіңі қолы бұл бұл маны күрдігейін бар әбіттер, өнің бігі аңа білі ақпытты. Маны кейін боланы вапши күхін кәтелері.
Валиане көрүнгөн карамагнайгыттан бэлерин сыйгаларга халтыларга беренен чочуган саңаттан саңа көрүнгөкөн билгин мастерскайдаргар жактар мааны таңаха атақ таңаха бергеге үтүлүк суумга эрекес жүнне холбоктор белдедер картынага тие баалар. Икки көбөрөңөр бупут истинаянар ол кеннеттен балана аны улхан тугороңорга кроме жилета, платья, дембран, а на сон он руках тем было, олегем было на бусон он рубит, она сахалы, на хадембран, бусахалы он рубит, бывала она, буманник, кенитин, кот, хаманник, он там была на холобрам, она кеннер, он курду, гемики, я кахаб, тиренка, вистах, пет, не было обычный сон болер. Два в одном, дев, курт, сразу титинг, да? Мандык болар. Мандык он болар. Людмила Егорова бу мастерскай бэе кыганан туттаран үлэппите икки сыла. Сырдыга сылааха ыраха иистенерге аярга тутарга чахчы да бару суловия бар. Керең ардар өссө да былааннара киэң толкуйдара бахам. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Алексей Старостин. Саха сире күнтен күн. Манан недели тюмиктерин таары күнтен-күн берени тюмиктүйбүн. Онтон ким сорох материаллар сите көрбөтөк nvk-online.ru уна як үрбөтөт порталларга, YouTube каналга, уна Instagram балгатыгар кийден сихилий көрөкөтүн сөп. Этенге болун, көрсөк адери.